Tallinn andis rohelise tule Pirita T28 uusarendusele. See tähendab, et mõne aasta pärast on siin näituse paviljonide asemel elumajad koos lasteaiaga. Suurele suhteliselt tühjale alale on plaanitud peamiselt neljakordsed elamud ja väiksem lasteaed, mis peaks ümbruskonna lastele piisavalt suur olema. Kokku tuleb siia 300 perekonda, ehk siis ehitatakse sama palju kortereid. Tegelikult on näituse paviljoni sobimatusest Pirita tee äärde kaua kõneldud. Päris lai rohe koridor on planeeritud nüüd olemasolevate elumajade eramute ja siis selle tulevase kortermajade vahele. Ehk siis siia taha poole, mis jääb sinna pae lindi poole siis sellest uuest elureoonist. Linnale teeb hea meelt, et uuendus jätab palju ruumi rohealadele. Majad ehitatakse üsna hõredalt ja järkude kaupa. Suuremaid maju kui kuuekorruselised ei tule. Ja lisaks nendele hoonetele, lasteaedadele, äripindadele, siis on kaandatud sellega hulgaliselt rohelust. Et nii, mis jääb siis majade juurde, mis on krundide koosseisus, aga ka täiesti eraldi rohekoridoridus selleks, et see ruum muuta linlastele ligipääsetavaks, kasutatavaks. Ainuke murekoht on liiklus. Kogu parkimine elamurajoonis läheb maa alla. Autod hakkavad kasutama Pirita teed ja kui sinna lisandub kas või 400-500 autot, võib see tipptundidel liiklust vägagi palju mõjutada. Inimesed kasutaksid kõigepealt oma kahte jalga, kergliikureid, rattaid, selleks luuakse kõik need tingimused seal läbi selle taristu. Aga samamoodi ühistransport, mis on seal hästi lähedal Pirita teel, kust inimesed saavad väga kiiresti linna liikuda ilma selleta, et neil tegelikult oleks autot üldse vaja. Kui lasteaed juba lõpuks töötab, siis enam eemale lasteaeda kedagi viima ei pea. Iseasi, kas siinsed elanikud jalgratta või bussiga tööle hakkavad käima, sõltumata sellest, et ühendus kesklinnaga on hea.